M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni inu nonse kulikonse kumene muli pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachinayi pa 22 December 2022. Tsikunso lina labwino limene Ambuye Mulungu mokoma mtima kwawo atipatsa kuti tisinkhesinkhe za mawu ake. Mawu a tsiku la lero akuchokera m'buku la 1 Samuel mutu 1 ndime ya 24 kulekeza ndime ya 28. Komanso uthenga wabwino ukuchokera mu uthenga wa Luka, Luka mutu 1 kuyambira ndime ya 46 kulekeza ndime ya 56. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhale limodzi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamenepo Mariya adati, Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwerera mwa Mulungu, Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Pakuti Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amam'lemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Mariya atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi itatu, adabwerera kwao. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndidzakubwezerani chiyani Ambuye? Ndimafuna lero Lachinayi titasinkhasinkha pa mutu umenewu. Ndidzakubwezerani chiyani Ambuye? Kutsatira mawu athu onse awiri, poyamba ndi mawu oyamba aja, tikukumana tsopano ndi Hana amene ali kubwera pamaso pa Ambuye Mulungu ndi mtima wothokoza. Ngati mukumbukira bwino lomwe nkhani ya Hana, ndi uyo amene anakhala akupempha mphatso ya mwana kwa nthawi yayitali. Ndipo nkupempha mphatso yake ya mwana, idafika nthawi imene iye mwini adalonjeza kwa Ambuye Mulungu. Ambuye Mulungu, mukangondipatsa ine mphatso ya mwana imeneyi, ndidzakubwezerani mwana ameneyu kuti adzakhale wanu. Ilo lidali lonjezo limene Hana adapanga pamaso pa Ambuye Mulungu. Kudali kulonjeza kwa Hana kwa Ambuye Mulungu pa chimene iye amafuna m'moyo wake. Ndipo ndikuchokera pa lonjezo limene iye Hana adapereka pamene Ambuye Mulungu adamuyankha. Kuchokera mu lonjezo limene Hana adapereka kwa Ambuye Mulungu, Mulungu adamuninkha chosowa chake. Abale anga okondeka, ndimafuna titalingalira bwino lomwe pa ichi chimene chikuchitikachi. Hana akusowa chinthu cha mtengo wapatali moyo wake, mwana. Ndipo pakamba ozindikira kusowa kwake, akubwera modzichepetsa pamaso pa Ambuye Mulungu ndi kukapempha. Ndikufuna mphatso ya mwana. Koma mphatso imeneyi ndidzakubwezeraninso. Adapereka lonjezo limeneli pakudziwa kuti akangobereka mwana, chitonzo chonse chimene iye anali nacho, amalandira nthawi ndi nthawi mdera lawo, chitha. Ndipo amadziwa ulemerero umene ubwezeretsere tsopano mwa iye ngati mayi. Muzilingalira makolo athu alero kapena abale athu lero, chitonzo chimene amalandira kamboti akulephera kubereka mwana. Ndiye mulingalire nthawi imene bola lero inu mwazindikirako, chifukwa malandira maphunziro awiri atatu okuzindikiritsani kuti that's not the sole purpose yokhalira m'banja. Koma muzindikire, mulingalire nthawi imeneyo, kodi chitonzo chake chinali chotani? Ndakupereka lonjezo limeneli kwa inu amene mudaonerako mafilimu aku Nigeria, komanso filimu iyi imene timachonena kuti Apocalypse. Mukayionenso bwinobwino mafilimu amenewa, mukapezamo ngati ku Nigeria zakupereka nsembe. Ndipo mu filimu imene ndatchulayi, Apocalypse, mukapezamonso zakupereka nsembe. Pamene ma Nigerians aja kapena mfilimu imene ndatchulayi akupereka nsembe, amapereka zinthu zosiyanasiyana kuti alandire chinthu china. Ngati afuna kukhala ndi chuma, amaphera anthu. Ngati afuna kuchita bwino, achotsa chinthu china chofunikira napereka kwa milungu yawo. So tiona kuti anthu ena amapereka zinthu zosiyanasiyana. Mwina tisachitenso kupita kutali ku Nigeria, konkuno ku Malawi alipo anthu amene akafuna zinthu moyo wawo zachangu, amatha kukonzeka kuphera munthu wina. Izo nzochitika ndithu, ndipo timamva mu nkhani za ukunduku maboma amakhala kumayankhula zimenezo. Ayiayi, wina wagona ndi mayi ake, wina wagona ndi chamwali wake, wina wapanga izi ndi izi, wina wagulitsa chiberekero chake, cholinga atakufuna china chake chachikulu. Ndipo akapanga zimene zija, amakhulupirira kuti alandira zinthu zimenezo. Ndipo muchi Afrikafrika mwathu timaonadi kuti mwina mwa enawo amene akuchita bwino modabwitsawa, mwina njira zake nkukhala zimenezo. Timazikhulupirira zimenezo chifukwa mwa cha Afrikafrika chathu. Kamba ka chimene chija, pali nsembe zimene ife tiyenera kulonjeza pamaso pa Ambuye Mulungu, zinthu zimene ife tiyenera kupereka pamaso pa Ambuye Mulungu kuti tithe kulandira zosowa zathu. Ndipo mpingo, pakuzindikira kusauka ndi kuvutika kwa munthu kwakufuna zinthu zomuyenereza moyo wake, sulinganizanso kapena kutenganso gawo ili limene anthu achikunja timachita, zokuphana, zachani, zindizi, ayi. Nsembe zonse ngati zimenezo zidatha kalekale. Mpake ngati mukumbukira bwinonso za Abrahamu ndi Isaki, adamuletsa, "Usaphe mwana wako." Siyoyenereranso nsembe ngati imene maso pa Ambuye Mulungu, ayi. Ndipo Yesu Khristu mwini tsopano anadzipereka ngati nsembe yotsiriza ku zonse. Kamba ka chimene chija, pano mpingo udabweretsa tsopano njira zoyenera zopemphera madalitso kwa Ambuye Mulungu mmoyo wathu: zambale, mtulo, masika, ntchito zachifundo kwa anthu ovutikitsitsa. Ndipo mpingo umakhala kulimbikitsa wina aliyense mwa ife, tachitanipo kanthu, tamupatsa, tamubwezereni Mulungu mwa izo zimene inu mwapeza kuti mupate zambiri moyo wanu. Ndikukamba nkhani ya mtulomo, chaka tikumaliza, ena mwa ife pano sizikutikhudza nkomwe. Mtulo wathu sitinakhome pang'ono pomwe, sitikhomanso ayi. Anthu omvetsa chisoni kwambiri zedi. Andiyeti tikufuna madalitso kuchokera kwa Ambuye Mulungu. Chakhumi sitichidziwa mpang'ono pomwe, sitidaperekeko mpang'ono pomwe. And each day of our lives we are crying to God, "Ambuye Mulungu, thandizeni! Ambuye Mulungu, thandizeni!" Munamulonjeza chani Mulungu wanu inu? Inde mukulira, inde mukubwera maso pa Ambuye Mulungu. Munamulonjeza chani pamaso pa Ambuye Mulungu? Mulungu, munamulonjeza chani Mulungu? Mumbwezera chani Ambuye Mulungu wanu? Adayankhulapo anthu ena ophunzira bwino, azathu oyera mpingo, kuti pamaso pa Ambuye Mulungu sitibwerapo chimanjamanja ayi. Pamene paja pali msintho: "Ambuye Mulungu, ndikupatsani izi, ndikufuna zakuti zakuti." Mtulo ndi njira imodzi yokuthandizirani inu ndi ine, abale anga, kulandira madalitso ochuluka mmoyo wathu. Zambale zomwe zija ndi njira yapadera yotithandizira ife kulandira madalitso athu. Nanji masika, nanji chakhumi ndi njira yapadera yotithandizira ife kulandira madalitso athu. Koma nthawi zambiri timangozitenga zinthu zimene zija mwachibwanabwana. Pamene mukupita ku nsembe ya misa, khalani ndi cholinga. Ndikukapempherera mwana wanga achite bwino mayeso ake, ndikukapempherera amunanga, ndikukapempherera akazanga, ndikukapempherera mtundu wathu wonse, ndikukapempherera matenda akuti. Muzikhala ndi cholinga pobwera pa nsembe ya misa, and chimene chija muchitengere mphatso yake, chopereka chake choyenerera pamaso pa Ambuye Mulungu. Timanyadira mmatinyamulira cha machesi, makendulo, muvinira zabwino. Mudzatipatsa machesi, mukapereka makendulo maso pa Ambuye Mulungu, mupempha mphatso ya mwana. Sizigwirizana mpang'ono pomwe, sizigwirizana kutalitali. Tamaonani zinthu zoyenera kupereka maso pa Ambuye Mulungu kuti mulandire madalitso anu mmoyo wanu. Ndenduyu tsopano Hana, amene chitsanzo chabwino kwambiri zedi: "Ndidapempha chakuti ndipo ndikunalo chiso chakuti mudandipatsa." Atapempha ndi kulonjeza kwa iye, adalandira. Tachitapo china chake choti umucheukitse Mulungu kuti aonepo kuti, yes, nthenda yanga yandivuta kwambiri, zakuti zakuti, Ambuye Mulungu, ndikubwezera mwakuti mwakuti, chakuti chandisautsa, Ambuye Mulungu, ndikubwezera mwakuti mwakuti. Ndipo kamba kachimene chija tsopano Mulungu atatiyankha, tidzakhala okondwera kwambiri mmoyo wathu, ngati mmene akuyimbira nyimbo yokoma tsopano: Mariya walandira chosowa cha moyo wake. Inunso mungathe kulandira chosowa cha moyo wanu ngati mumulonjeza Ambuye Mulungu choti mumubwezere. Mudzamubwezera chani Ambuye Mulungu wanu? Amen. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Tsiku labwino kwa inu nonse. Zikomo. Yesu akubwera, timulandire.